de 5h30 le soir, sa. Ouais, ouais, in solèy de 5h30 le soir, parske nou part se soir a Bassin Labou. É se soir, nou sa kuiziné, bien sir, hein, konm dabitid. Se soir, sé Toto ki va kuiziné, oui. Oui, oui, sé Toto ki va kuiziné, puiske nou va resevoir dé zartis se soir. É Jean-Jacques Morel osi ki sera avèk nou se soir pou nou parl d'in sujé divèr é varié, konm dabitid. Toto, li sa fé anou in ti, pa in ti, in gro pat koshon, pat koshon fimé. Non, pat koshon boukané de shé Alagama, bien sir, hein, avèk brinzèl dedan. Voilà, donk se soir, eh ben, nou va voir in ti kou koman i fé in pat koshon boukané avèk brinzèl dedan. Mi pans ke sé égzaktoman konm in boukané brinzèl, mé bon, apré, Toto, li na sé zastis, sé ti variété, sé ti divèrjans ki fon ke, eh ben, shak pla lé pa parèy, hein, voilà. Donk apré, bon, pou sak i manz pa pork, eh ben, mi sé pa, mi koné pa. Nou va rodé se soir. Pétèt nou na dé boit sardine pou zot. On va voir ce soir, hein. Bon, alé, nou sava é nou retrouv dan in instan, tout de suite a Bassin Labou, konm dabitid, hein, bien sir, hein. Alé, à bientôt. Sa va, mésyé Milien ? Kosa la fé ? Ah ! Èd kuizinièr. Èd kuizinièr. Milien, a shak foi, ou lé a lay, ou alor ? Ben ouais, sé, mi manz pa pork. Donk, ou lé a lay. Alor. Ah bon, dakor. An plis de sa, Ramadan fini. Bon, bonne fête à tous les musulmans de l'île, même si au quart, l'Aïd était le lundi 31. Ah, kan normalman, i di pa ? Hein ? Lé pa bon ? Ben, ou pé dir ankor, ou pé dir ankor. Ouais, toultan i fo dir. Ben, toultan i fo dir. Ben. Alé, bon, alor, ok. La, aswar, é Toto, sa fé zaré. Ah. Zaré pork. Ben oui. Ben, li manz pa sa, sa. Dèk, koman Ramadan fini, Toto i fé zaré pork. Bon, ben, sa va alé, alor. Alé, ouais, alé. Lé bon ? Ah, ok, alor. Alé, ouais, alé, bien, alor, lot koté o téléfone. Richard, li osi, avèk son téléfone. Christelle osi, avèk son téléfone. Mé moin, alé voir lé pèrsone ki son pa avèk zot téléfone. Koman i lé, Patrick ? Sa va ? Sa va, ou ? Oui. Hein, prépar zépis konm dabitid. Voilà, brinzèl la. Oté, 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 oté. Eh ben, se soir, sé soulié vèrni, la, alor. Soulié vèrni. Soulié vèrni. Épi, néna in afèr, té la. Toto, koman sa va ? Ou lé bien ? Bonjour, Jean-Claude. Bonjour. C'est toujours un plaisir. Hein. Retrouv anou in ti mardi soir. Avèk in produi, i sort toujour shé Alagama, hein. Ah ben oui. Sa, sé in pié de pork fimé. In pié de pork fimé. Eh ben, dis donc, hein, li lé konmsa kan li ariv. Voilà, kan li ariv, li lé konmsa. Sé in vré pié de pork. Li la fine bat in ti pé, apré, li la fé fimé. Voilà. Égzaktoman konm in boukané oubien fimé ? In fimé. Fimé, lé pa parèy. Non. Lé pa parèy, hein. É la, sa fé koi avèk sa, la ? Ben, koné konm tradision kréol i vé. Nou mèt rienk in afèr, nou pé manz ali. Hein. É ou fé tèl ke sé, ou pé fé koman ou vé, sa. Hein. Pié de pork, sé in afèr, i fé bonpé de meni avèk. Ah bon ? Mé i fo bonpé de kuison osi, non, kan mèm, hein ? Ben, i dépan. Dépan. Hein. On enlève le zong, hein ? On enlève le zong. É la, zordi, sa fé avèk brinzèl. Moin, brinzèl laba, lot koté laba. Ah, ou la gingn manzé, pa gingn obèrzine, non ? Ma pa gingn obèrzine, ma gingn brinzèl. Hein, pa grav, sa fé avèk brinzèl se soir, alor. Ouais. Donk, koman, a la kréol, o sivé ? Toujour kréol. Toujour a la kréol, alor, hein ? Ouais. Bon, ben, lé bon, alor. Mi di toujour a la kréol, hein. Ben, zoli, Ah, ben oui, marmay la, i pran le tan, pou sa. I pran le tan, fé sa ? Ah. Ouais, ouais. Donk, i pran in pat koshon, i bat le pat koshon. Ouais. É apré, li asézone in ti pé osi. É apré, li fé fimé, hein ? Ouais. Ouais. Néna in ti pé de produi a l'intérieur, la, mi oi ali la, hein ? Ben, donk, i fodra k'ou désal ali in ti pé, tousa, ou la, alor, fé bouyi ali in ti pé avan ? Non, mi fé bouyi pou la kuison. Pou la kuison, hein, fé bouyi ali bien. Ouais. É apré, mèt lé zépis. Mé la viann lé bien, té, gard sa. Sa zaré. Sa zaré, sa, alor. Ah ouais, ouais, ouais. Chloé i vien apré, li di konmsa, si na zaré, li vien. Si na pa zaré, li vien pa. Ben, di ali alé rod in trin. Na rienk dan le trin, na zaré. Ah bon ? Ben, in aré de bus, in aré de trin. Bon, mi pran lé zong. Ouais. Mé bon, sa va, Christelle, Christelle, koman i lé ? Koman sa va, toi ? Sa va, sa va. Hein. É la, Sé pa zaré, sé la pat. Donk, la pa d'aré se soir, la. I arèt pa, la, se soir. Le trin, sa va, yèr soir ? Le trin lé an marsh. Le trin lé an marsh. Bon. Donk, le dépêsh ali, vien vit. Bah oui, ben, li ariv, la. Li ariv, la. Lé bon, la. Ok, ok, ok. Alor, se soir, sé in ti, anfin, in ti, in gro kari de pat de koshon fimé o zobèrzine. Ben, mi manz pa lé dé. Ouais. Ni inn ni lot. Ben, Toto la di konmsa, sa va in ti afèr pou zot a koté. Bah oui. Mi koné pa ankor sé koi. La di, va gardé dan le konzélatèr anlèr laba. Ah, ben, alé rodé. Hein ? Alé rodé. Li va alé rodé ? Bah. Alé. Bon, ok, alor. Tout à l'heure, alors. Allez, tout à l'heure. Lé bon. Sa, sé lo brinzèl ou zobèrjine pou mèt dan lo pat koshon. Hein ? Pat koshon lé déza o fé laba, nou alé laba la. Sé manzé mardi mèm, sa. Manzé mardi. Zot, sé bien labitid nout fami lontan. I rod in nafèr pou fé, zot i fé la soup. Ouais. Mé la, pié d'por avèk brinzèl, lé bon. Ah, lé bon, hein ? Ah ouais, ouais. Kosa ou la trouvé ou la ? Sa sé lanti. Sa sé lanti Silaos ? Ben. Oté, lanti Silaos, in ti pé lanti Silaos aswar, alor. Oui, ben. Sa i pas bien sa avèk pat koshon la ? Oui, pas. Lé bon. É ou koné koman fé kui ali, ou ? Sa fé kui ali. Sa fé kui ali, alor. Lé bon, alor, fé kui ali, ou. Hein, ou néna in fé, té la, ou la, alor. Hein ? Lé bon. Apré, dé ti zépis dedan, pa in problèm, sa, hein. Nou va oir in instan. Lanti Silaos, hein ? Hein ? Bann moun lontan i tri sa dan la vann. Sé tri dan la vann, ousa tri sa dan marmit ? Non, sé tri, mi gingn pa, mi gard sèt ti flot. Ah, ou gard sèt ti flot, alor ? Ah, ouais, ouais, dakor. Donk, tout sèt ti flot, lé pa bon. Oui, éfèktivman, in ti pé i frot, hein. Apré, ti mèt sa dedan, sa. I va rès o fon. Voilà. Nou la pa plant sa dan lo sab, la. Pa plant sa dan lo sab. Mé néna dé ti impureté dési, hein. Sé koi nou la donn ? Non, parèy de ri. Kan ou nétoy de ri. Ouais. Ankor kui, hein ? Hein, i fo dir ankor lo tan, la, hein ? Ah, oui. Ah, ouais. Nou oi tout koman i gard ali, la, konmsa, la. Ankor 1 èr d'tan, sa. Tout sa i pran lo tan. Hein, la pat koshon, sé in nafèr i pran lo tan. Mé tout zafèr i pran lo tan, lé bon. Tout zafèr i pran lo tan. Fo pran lo tan. Ouais, lé bon, alor, ok. Nou va atann. Pa présé. Lé bon. Hein ? Ékout, ékout. A di koi ? Hein ? Pou rant dan la rout an kornish ? Ben, hein, fé in pilone avèk li. Ah, fé in pilone avèk li, tèlman lé dir. Fé sa la, poulé la, la. Sa, ben, sa fé in fritir. In fritir poulé ? Ouais, ben. Sa, néna pou domoun i manz pa pat koshon. Ben, sa, i manz pa. Sa i manz pa pat koshon, ben, sa i in fritir, alor. Lé bon, alor, lé bon. Hein, épi, néna Annie osi, té la, la. Annie. Hein ? In ti... Sa pou Milien, sa. Non, pou Milien, Milien i manz pa la viann, hein. Ouais. É bon. Donk, néna de koi a koté pou satisfèr sak i manz pa la viann, oui, é sak i manz pa la pat koshon osi. Ouais. Ah, moin, mi manz pa koshon, moin, sa. Ben, avèk brinzèl dedan, i doi èt bon, sa, non ? Milien i fé du blues. Oui. Milien i fé blues, konm la, ouais. Eh ben. Milien i fé du blues. Hein, néna le blues. Néna le blues, sa pou asé d'moun. Kan lé arivé isi anwo, Néna le blues ce soir. Néna le blues. Néna le blues. Kosa la ariv ali, néna le blues ce soir. Hein ? Hein, ou néna in problèm, ou néna in shagrin. Hein, on peut en parler si tu veux. Hein ? On peut en parler de ce blues là qu'on est là. Ouais. C'est mieux maintenant, hein ? Ah, li mèm, li koné pa kosa i di. Ben, nou shèrsh kèlkin pou la tradiksion, hein. Ah bon ? Sé bon, la boutèy lé kui, hein. Bon. Donk, sé la ros ki kui touzour. Zèt dolo la. I fé in not kuison, mé i fé pa in not kuison. Hein, lé bon, la. Lé bon. Ouais, Patrick. Sa va, fine rousi tout, hein. La fine rousi, alé ? Ah, bah, ma pa vi amoin. Kosa ou mèt dedan ? In pé zoignon, in pé lay. In pé lay, le tin, le tin, safran, safran, sèl, poiv, non ? Poiv, non. Poiv, non. Ke sa, hein ? Oui. Donk la, la fé bouyir, la rousi tout an mèm tan, hein ? Oui. Donk li lès kui mintnan, hein ? Sa, sé anti-âge konmsa, sa. Ouais. Ouais. Sa, i fé pa revnir avan, sa. Voilà, tout la dedan. Tout la dedan. Ouais. Lé bon. Ouais, Patrick, sa mèt zépis dedan la, dan roti pork la, hein. Ah, i komans pa alor. Ouais, ouais. La, la mèt tout suit dedan, la pa fé revnir, la pa fé brilé in ti pé, rien du tout, hein. Ah non, parske apré, la mèt lay dedan tout suit, le piman dedan, le tin tout suit, é sa, la, pa zinzanm dedan. Fo mèt zinzanm. Pétèt in ti pé, mi koné pa. Donk, la mèt in ti pé zinzanm. La mèt in ti pé. Ah, la mèt in ti pé, hein. Voilà, in ti pé safran osi par desi. Voilà. Kari a la kréol. A la kréol, hein. Voilà, hein. É sirtou piman, hein, parske dan in kari kréol, Toto, li pé pa trouv in kari kréol si na pa piman dedan, hein. Ah, oui. Pa posib, hein. Pa posib, hein. Voilà. Égzaktoman konm in boukané, Toto, hein. Ouais. Konm in kari boukané. Mé in pé dolo, in pé dolo, in pé dolo. Pétèt, hein. Voilà. É le brinzèl, zis an dèrnié, alor. Apré. Ouais. Parske sa, i fo in ti pé de kuison ankor, ya, koi. Hein ? Non. Non, lé bon, ya, déza bon, ya. Voilà, in ti pé dolo dedan, tout suit. Voilà, in ti pé zis pou déglasé. Apré, nou va razout in ti pé dolo. Mé li lé déza kui, hein. Apré, nou razout tomat, sa razout tomat in ti pé in instan, hein. Tout suit, la, i pèrd pa le tan isi, hein. Tout suit dedan, hein. De tout fason, le fé lé for. Sé sa ki kont, hein, sé in bon fé, hein, parske si na pa in bon fé, rien i fonksionn. La, in ti pé tomat dedan, pa bonpé de tomat, ma vi, hein. Hein ? Sé pa in kari poison. Sa fé le brinzèl. Au brinzèl. Donk, le brinzèl va konpansé tomat, hein. Voilà. Li la di, momon brinzèl, papa dé troi. Momon brinzèl, papa dé troi. La, i razout le brinzèl dedan, hein. Ou lès ali kui dedan konmsa, hein. Ouais. Konm in boukané brinzèl, mé avèk la pat koshon fimé. Hein ? Brinzèl momon, papa Détroit. In sèl momon, brinzèl momon, papa Détroit. On va y aller dans un instant, hein. On va y aller, ouais. Ouais, parce qu'on a une équipe qui est là, Run Run. Run Run. Hein, association Run. On va parler de sport. D'accord. Hein, c'est bon. Je vais voir Toto, moi. Ah. Ouais. Toto, en train de cuire le... En train de cuisiner. Cuisiner. Hein, ouais. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Hein ? Oh, le boucané, la patte cochon, brinjèl, presque bon. Hein ? Et là, Toto, attends, ça c'est quoi ça, Toto, le lentilles, hein ? Ah, ok. C'est pas lentilles, là, lé bon, là ? Ah. Un petit peu. Parce que ça, il faut un peu de cuisson, ça, hein ? Ouais. Sa i gaspille le gaz, sa, hein ? Ah, ah. Hein. Sa, bann moun lontan, i mèt toujour sa si fé d'boi. Ah bon, mé i gaspille le boi osi. Hein ? É la, pa in ti kokot, ou gingn, i mèt sa dedan, épi apré, sa kui vit. É ali lé bon, li, hein ? Ouais. Ali lé bon, li lé kui, hein ? Voilà, la pat koshon lé kui. Ah. Ral in pé dsi, si i fo. Ral in pé dsi. Non, mé la, ékout, la, sé bon. Sa fé koi ? Hein, le poulet, sa fé le poulet, hein. On fait les tiens là même alors. Lé bon. Fé frit poulé. Laba, la pankor. Hein ? Ah oui, laba pankor. Ouais. Bon, mi lès aou fé le poulé. Ouais. Mi vien dan in ti linstan, hein. Pa bezoin, mé si, mi vien in instan, moin. Parske le poulé frit. Poulé frit. Poulé frit. Sa, moin, sé pa sa. Le poulé tann frit. Ah, mi manz pa li, mé mi respir lodèr. Respir lodèr ? Mi manz lodèr. Ah, manz lodèr, alor, ouais. Pa, ouais. Ou koné lontan la, hein, kan nou té vé pa gaspiyé in morso boukané la, hein, té manz in morso d'pin, sa respir le boukané, omoin konmsa, ouais, apré, nou té manz le morso d'pin. Mé ouais. San le boukané, omoin le boukané té rès in an la. Mé défoi la, kan lavé pa larzan pou ashté poison, hein, ouais, mé té fé bouyi le ros la mèr. É mèt dan tomat tout, apré té gingn le gou la mèr. Sa, ouais, ouais. Sé vré sa, alor. Ben oui, lé bon. Lé bon, lé bon. François ! François qui est là-bas. Comment ça va, François ? François, ça va très bien, ça va très bien. Ça va très bien. Ben, ma profité pou sèr in pé la min de tout demoun ki rogard Kanal Austral é ki na rézon de rogard Kanal Austral. Bah oui, bien sûr. C'est la seule télévision réunionnaise. Exactement. La seule télévision ousa kan nou koz, nou konpran anou. Eh oui, exactement, exactement. Jean-Jacques Morel aussi qui est avec nous aussi. Hein ? Mais d'abord ici, comme on dit, c'est le goût, été. Le goût. Le goût et l'identité créole. Exactement. L'identité réunionnaise, comme François vient de dire. Ouais. C'est ça le charme de cette télévision. Et surtout qu'on voit des marmites comme ça qui crépitent comme ça avec ce truc en cuisine, bien sûr, hein. Mais la cuisine fait partie intégrante de la culture d'un pays, c'est vrai, pas vrai ? Exactement, exactement. Bon, voilà. On est ce qu'on mange, paraît-il. Voilà, donc très souvent ici, il y a des musiciens. Oui. Donc, mais il y a la cuisine, et franchement, la cuisine réunionnaise, c'est une cuisine extraordinaire. D'ailleurs, kan Zorèy i vien isi, a dé souvnir ki gard de La Rényon, si Dieu té, bah, i revien. Nou rougay sousi, mi revien, rienk pou manz rougay sousi. Hein, ouais, bon kari poison. C'est bon. Ok, merci Jean-Jacques. Voilà, merci. Merci, merci. Il y a Toto qui est en train de faire un petit poulet frit, là, Toto. C'est ça ? Hein ? Avec sel, poivre seulement, hein ? Avec sel, poivre, hein ? Sel, poivre seulement. Là, on prépare les épices parce que là, ah, à côté, là, Patrick, ça fait un petit sauce sardine, pas sardine, hein, sauce maquereau, maquerelle, hein. Là, petit truc simple, hein, avec tomate dedans, oignon dedans, petit piment dedans, sel, un petit peu de poivre, un petit peu de, non, pas de poivre, un peu de l'ail, hein, gingembre aussi dedans, hein, et voilà. Dans le piment, on a le thym, on a l'ail, on a le gingembre, on a le sel, hein, voilà. Voilà, hein, donc, dès que les oignons, on les finit, bien entendu, ça, c'est le plat typique de la cuisine créole. Pou le moun son kaz, li lé a dé, le midi ou le soir. Li la pa anvi annuiy ali la, la, vitman, vitman, li fabrik in ti kari tout de suite. Oui, manzé, in fri de ri, manzé fasil fé, hein. É apré, li manz tout de suite, konmsa, hein. Donk, bon, é manzé, lé fasil fé, hein. Lé fasil fé, hein. Ah oui, vitman, vit fé. Ah ouais, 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 ouais. Mé i fo konèt, hein. Oui. Ah, i fo konèt. Fo le momon, papa, i aprann aou dopi tan pti, sa. Hein ? Voilà, donk, konmsa, avan marié, i fo konèt fé kui manzé. Hein ? Non, i pran pa. Voilà, dèk la fini tomat dedan, hein. É la, ou razout in ti pé safran osi apré ? Oui. In ti pé safran, bien sir, hein. Hein, la, sé in sos tomat. Bien sir, la sos tomat la pli klasik ki égzis. Hein, zoignon, mi répèt, lay, zinzanm, in pé de tin, in pé de sèl é de la tomat dedan. Hein ? In ti pé de piman. É in ti pé de piman, bien sir, hein, é in bon ti pé, hein, parske Zimilien i manz bonpé piman. Hein, ah bon, manz bonpé piman. Hein, ah bon, la di konmsa, manz bonpé piman, lé vré sa, hein ? Non, pa vré ? Non, pa mèt bonpé pou ou. Pa mèt bonpé. Hein ? Koman li mèm la di. Bon, in ti pé safran, épi apré, ou razout tout produi dedan. Sé bon ? Nou vien dan in instan. Ou fé in ti rougay, in ti pé piman, in ti pé piman. San piman, la. Hein ? Sa, kari, sa. Kari pou moin. Ben, regard, mèt in ti pé safran dedan. Alor. In ti pé safran dedan, hein. Patrick, i aranz sa bien. Ah, nou, ah, nou, ah, nou, ah. Patrick, son spésialité, aswar, Patrick, kan i fé, son spésialité, sé kari makro. Kari makro ? Oui, é Annie, sé in makro mèm, sa. Ben, mi koné pa, moin. Annie makro. Ou makrèl, pétèt sé féminin, sa, Annie, non ? Annie, Annie, sé makro. Annie aime les sucettes. Les sucettes de Patrick. Sa plézant, hein, Patrick, hein ? Ben, ékout. Ben oui, hein. Sa, sé la sos kréol, hein, ti sos kréol. I fo métrizé sa, hein. É ou koné, i fo métrizé. Konkou sosis. Ah, ben oui, à Sainte-Suzanne, laba, hein. Ouais. Ouais, ouais. Konkou rougay sosis. Sé sa. Ouais. É, oh, piske sa, zié fèrmé, lé bien, bann rougay sosis. Ah, ok. Kan lé bon, lé bon, hein. Ou koné konbien zié fèrmé, i rant son kaz 4 èr di matin. Ah, vré, Patrick ? Pa vré, sa, hein ? Pa vré. Bon, ben, lé bon, dan in instan, lé bon, la. Nou pé razout le makro, le makrèl ou le Annie. Ouais. Hein, Annie. Annie. Alor, sa, lé mazistral. Ouais, bien sir, regard la. Moin, shak foi kan Jean-Claude Verdin, sé pou son kaméra, hein. Hein. Manzé kuison. Manzé kuison, regard Annie, koman li ariv la, la, la. Hein ? É voilà. Hein, sé dé ti makro konmsa, trankil. Ou la vi sa koman lé bon, la ? Lé bien ? Ouais. Hein ? Avèk de ri, non, ali. Avèk de ri, la, hein ? De ri lanti. De ri lanti. Ah, la, le ti sos, in ti pé zoignon vèr talèr dési, Patrick, hein ? Ouais. Hein ? É isi, la pa zoignon vèr, la, hein, néna dan la kour, hein ? Hein ? I fo pran in ti limièr, sa rod in ti pé vitman dan la kour, parske dan la kour, nou na zoignon vèr, lé konm le rozo, i pli, i ronp pa. In ti pé sèk, mé... In ti pé sèk. In ti pé sèk. Ou préfèr in ti pé sèk, ou ? Ben. Alé, bon, alor. Ouais, mé sa, Patrick, sa sé pou li, sa. Ben, donk sé li ki désid, hein. Ben, si li vé in ti pé sèk, li vé in ti pé mouyé. Mé pa rienk pou moin tousèl, si ou vé gouté. Ah oui, mé avan tou, sé pou ou. Néna asé. Mèrsi, mésyé Jean-Claude Verdin. Ouais, voilà. Voilà, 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 voilà. Hein ? Bon, apré, in ti pé zoignon vèr dési. Ou préfèr zoignon vèr, ou préfèr koton mili, ou préfèr koi ? Zoignon blé. Zoignon blé ? Konm lé rèv, sa. Hein ? Konm lé rèv. Non, mé pa dan lé blé. Non, mé lé rèv blé, ou koné lé rèv blé. Ouais. Mon rêve bleu. C'est un oiseau qui vole en l'air, très haut, très haut, là-bas, dans la montagne. Il y a... In ti pé de sèl dedan, parske la oublié in ti pé de sèl talèr. Donk, i razout in ti pé de sèl. Le sèl, ou pé razout avan ou apré, sa. Le sel, ça fait partie de la dégustation. Ah, sé li ki donn le gou. S'il y a pas de sel, c'est comme si que tu as pas de culotte sur toi. Ah bon ? Ah ouais. É si ou la poin de sèl dan manzé, hein, lé konm si ou té marsh pié ni. Ou tou ni. Ou tou ni. Ou ki idèr. Tou ni é tou bronzé. Le manzé sera bon par la avèk sa. Tou ni é tou bronzé. Patrick Cavall, kan li fé makro. Pa le, hein ? Makro, hein ? Pa le. Pa le makro, li lé antrin fé le kari makro. Le kari makro. Sé bon. La, ou lès ali évapor in ti pé, rédui in ti pé la. Hein ? Parske Milien i di konmsa, i pé fé in ti pé sèk. Voilà. Lé bon ? Li èm kan lé sèk. Li èm kan lé sèk. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon. Pourquoi les chaussures, lé konmsa ? T'as mangé quoi ? Des lentilles avec du poulet ? Et pourquoi tes chaussures sont comme ça ? Bah, parce que j'ai pas envie d'attacher. T'as pas envie d'attacher ? Non. Ah bon ? Après, j'ai mal aux mains. T'as envie de te détacher ? Ah. Un petit peu ? Èl antann. Èl antann. Alé, k'ou gout isi. Alor, le pat koshon avèk brinzèl, pat koshon avèk brinzèl. Hein, avèk in ti pé sardine, anfin, sé pa in sardine, sé in zanr de sardine. In ti pé lanti. É pi, lanti de Cilaos. Lanti de Cilaos. Lanti de Cilaos, hein. Voilà. Voilà. Très joli. Voilà. In ti pé poulé frit, hein. In ti poulé frit. Omoin, konmsa, nou na la total. La total. Hein ? La total. Voilà. Voilà. É oubli pa in ti pé piman. Ah, in ti pé piman, avèk, hein. Ah, ouais, ouais, avèk bon kréol, sé avèk piman. Ah oui. Voilà. Kréol, donk piman. Voilà. Ouais, ouais. Très bien. Sé kozman o somé. Késtion kozman konmsa ? La, sé in kozman o somé. O somé ? O somé. O somé, alor. O somé. O somé, alor. Sa va, i fo alé la, non ? Bah oui, bon, sa va. Tout la fini, banna la fini. On a bien mangé. On a bien mangé. Oui. Hein. C'était tranquille, une soirée tranquille. Ouais. Bah, du coup, bah, ma gout in ti pé les pulled pork. Enfin, le morceau de viande, hein. Hein. Donc, ouais, le jarret. Ouais, le petit morceau, hein. Lé bon. Et heureusement que ma copine était là, hein, parce que heureusement que Linda était là, hein, parce que sinon, pourquoi des morceaux de la viande là-dedans, là, hein ? Ah bon ? Parce que Linda la parti rod dé morso la viann dan le morso de por. Bah oui. Eh ben. Bah oui, non, mais qui est pas rod la viande, là ? Qui est pas rod la viande, là. Non. Nou na lé zami ki part, là. Bah oui. Hein ? On a là-bas. Bye bye. Bye bye, tout le monde. Bon. Merci, merci. Bon, kosa nou retrouv, là ? Ben, nou retrouv, hein, ben, comme chaque semaine, hein, dans l'émission de cuisine sur Kanal Austral. À bientôt.